Mga master harpet. Yan ay hagupit na, buntot ng baka. 12 kilo. Buntot ng baka yan. Yan naman ay... Kumisigama! Kumisigama ko ila. Kanita. Kaneta. Petse di... Muka. Petse di muka. Oh. Ayan, katil-katil, oh. Saka yun ay tripa. Dito kayo bibili. Bene da comprare cinese, questo cinese, guarda. Questo cinese, proprio cinese. Vedere bello cinese. Cinese, vedi? E lui, cinese. Vieni a comprare, va bene? E la moglie? Come si chiama questa numero? 128. 128. 21. 21. Sì. 121 pala. Yan. Ari mga poging malulupay. Yan ang mga malulupit na mananaga. Yan, dito sa gitna. Kung nakakita kayo ng itim, hindi na yun. Basta may itim na tao.